Tripura hastiwo o khebono Home Minister Amit Shah phaithaniwo India Bangladesh ni arini naikolma teibo kwrak khwlaina ni bagai dagikha ariwo katal tangshepno thepana teibo naichomna ni feknai manai yaktun tei sikogrok yaktun khwlailaimani silairok aborokno kashana ni bagai kwrak yapri senani kokno dagikha haste hapangno Tripura hastiwo phai 856 km kolok India Bangladesh International Border o naikolmano cheri naifaika Home Minister Amit Shah agolidi salbagano luwaji ja kokchap thaniwo tongkha haste hapangni kuchuk berepni adongrok BSF jawanrokno tuidulnai tei ariganani naimothangrokni ojamarok kokchap thaniwo Home Minister Amit Shah srai shaka arino naichomui tonina BSF ni shibi barjaya hangkorfani hapang naimothangrok amchaini lukurok Revenue Department amchaini lukurok tei ketal tangshepni bisingtibo arino tebo wanana kri khlai mano ario ketal tangshepno thepanani kokno Home Minister Tripura wo CCTV monitoring model chengnani dagikha abono kare BSF rokni naikolma camera tei hangkorfa bai dadak sidak krungai tongnani kokno bo shaka je safano angkhe fatcha cheri naimana tei yapri shewi manani bagai ha ario feknai manai tei silairok raja chaye tei yaktun amarokno kashonani bagai amchaini lukurokni sichamung rinani bagai bo furungna tei luku sichamungni tangbutak nahanani dagikha Amit Shah obotei tangbutango naimothangrok BSF tei Revenue Department ni officers rokno mokol khunjuk kaichamui tongnani bagai bo khorsaka feknai manai bai silai patham yaktun angma khaino kebengei tebo kwrak yapri senani dagiui bo shaka yaktun khlainai rokno simia o khoi thonthani chubanai bebak network no sininani bagai shakthanani kokno shaka rang thongo bo raida rugya angmano kashunani kok shaka arini hangkorogo rang slailaimani shakawo naichamna hangkorni hangkorfate GST officers rok kahamke cheri naina te tatal rang rokno tie CBDT no cheri nainani bagai dagikha abono kari ari amchayo laithangnai bisibani ha paifal ungmatei hani nokphangni silai rokno cheri nainani bagai bo dagikha kotor tangmani samungte thai falma rokno bo naichomnani kokno shaka tomung national security by krungjak mungsasuk raida chayatei tongkha hinke leria wino obno rutugui kariwi manna kokchap thaniwo manjaka hastini mantri okra Dr Manik Shah Chief Secretary JK Sinha DGP Anurag Dhankar te BSF te juda adongrokbo ariwo wanana kre khlainani bagai tangshepni bisingtei naichomna te raida chayano kashunani bagai kwrak yapri shemani bisingtei Tripura hasteno wanana kre toninani bagai ketal luaji mungrokhnei wansukjakha haste te hakotoni lukurok Bureau Report News Now